Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ekkán good news fúno. Yián hár uggwá Rohingyatún zanonnán wajib ar foroz. Kiyólla hoóbar né? Yiánor mazé añára Rohingyar kaháni juain goijjé asé yiánolla bóli. Tuñí añí beggúne hoói faro to, Hasina Begom, Bangladecór Prime Minister Hasina Begom, zibáre niki goto haliya Bangladecór High Court ottún de asé, mani, fáñcir sáza fúnai. Ibár uore kes bicí, ekkán no. Ibáre fáñci baade, fáñci ebbar no, aró hoobbar diya foittó. Kiyólla hoóbar né? Hasina Begome 15 bosóror mazé ziín niki Bangladecór mazé attiyacár ókkol goijjé, iín hár uggwá insane hoói fare. Toi hóbor óilde yián, Hasina Begomore goto haliya Bangladecór mazé, Bangladecór adalotottún fáñcir hókum diyé. Be dead. Allah íbar hándanor behétor gorouk, ar Bangladecór de asé salamot rakouk, ar tamam pablik de asé kúci kúci óre zindigi gorouk. Yián añára Rohingyalla bóli kiyólla zoruri de, añí next video mazé onorare incállah taala clear gorí buzái hoiyum.